Ha? Sewubuyile? Lana sobuyile. Ungishabeleni? Hayi, ungithengelani? Hayi mon, ngifuna ukubona wena ungithengeleni. Nawe ungithengelani nami? Nami ngila ukubona wena. Yabona ngathi la. Wena ungithengelani? Ale mpela ku hela wena, mina ngishabe swilo swa kahle, wena ungishabela a swo ka swi nga ri kahle. Ngila ukubona. Hayi, nami la. Ngifuna ukubona kuqala. Hayi, nami first. Ngonibona. Nami ngifuna ukubona. Oh. Kanti yini? Nami ngifuna ukubona kuqala. Mina ngila ukubona usungula ka wena before ngibona. Nami ngifuna ukubona kuqala. Ah, ithi ngibone lapho la. Ah, letha ngibone. Ngibona. Ah. Ah, singibone. Wena kutima ungishabela swilo swo ka swi nga twakali. Nami lokungithengela into engathi ayizwakali, ithi ngibone kuqala. Ah, nami ke. Ngila kubona kusungula la ka wena kusungula. Ngonibona. Hayi, tathama. Angeke. La itathama, la. Hayi, angeke, ithi La ngibone. itathama. Hayi. Ngayingimi, ngayingimi, ngayingimi. Angithi na ungithengele. Ithi ngibone. Mina usungula nibona leswi ungangishavela swo wena. Hayi. Oh. Oh. Unibona? Oh. Awulaphi? Hayi ke, bheka, bheka ke. Ithi senze idili, senze idili. Iyo. Asenze idili. Iyo. Mamela, senze idili. Senze, hayi uthi uyaqala uyayibona le. Swayanza mina sweswi no famba ne. Loko un'wana kombisanga lexi ngaveka. Nami, hayi. Wena u ni xavela nchumu ta xi endla hi xiluva, mi xala xiluva. Wakwani uthi ngithengele iblomu? Ha, xiluva lexi. Awuthengelanga iblomu. Eh, Hayi bo. xiluva. Loko u lava ku xava xiluva, a xiluva xi dyiwa hi leswi valeni. Wakwani uthi ngithengele into. Yi dyiwa hi swiluva, ni xiluva. Se Angibona ukuthi ngithengele. Nami singibone, singibone. Awula kufamba. Hayi. Hayi, kanti yini lento yenzayo?